Lenna khat Kalahari nelphai chungin ana lengin ahi. Asunga tou mi nga ho chu kipah tah le thanom tah in ana touvun, lei chunga gamsa ho le nelphai gamthip lah a hoina jouse lenna a kon ana veuvin, ahin hiche akipanau hi phat chomkhat a ding bou ahi koiman ana hepha pouvin ahi. Kalahari gamlailung hiche a mihem hinna dinga ahi theilouna mun a chun alennau ana boi pan tan, pilot pan jong lenna chu hiche gamthip lah a chun ana khihlhah pi tan ahi. Hello sopite ho, South Africa gam a Kalahari nelphai hi 9 lakh square kilometer a len ahin, vannoiya nelphai lah a dinga agup channa a len ahi. Hiche nelphai hi Africa Sahara nelphai bangin ana melse pon, hijeh a hi gamsa jat 320 achengin, hiho lah a hin keipi, lutnu, gam uicha le Africa saipi chule gamsa jat namsim senlou aumin ahi. Hiche gamsa ho ve gungun in niseh le tourist asang aja desert safari dingin ana che jiuvin, ajeh chu nelphai alet dan South Africa gam a country thum aho ahi. Hiche ho lah a Botswana gam hin Kalahari nelphai ana toupha len pen ahi. Botswana capital Gaborone a hin Korean company khat a executive director Carl du Plessis in private plane khat in aloi ho toh ana touvin, ama hin Botswana a kon kilometer 600 a gamla Maun khopi chan ana puigot ahi. Amaho ache lonau hi gamvet toh gom a business lampanga ana cheu ahi. Hiche lenna sunga hi aloi Mike Nikolic, ajinu Lenit Nikolic le Neve Giedroyc toh pilot pa Costa Markantonatos ana touvun ahi. Hiche lenna hi twin engine Cessna 414 ahin, asunga hi kipah tah a hiche miho hi ana tou ahi. Akipatdoh jou uva hi lenna hi Kalahari nelphai chunga ana lenga, Maun khopi ana jot ahi. Alampi hi pungkah ni sung lampi bou ahin, ahin lenna akipatdoh kal pungkah khat alhinin, Mike jinu akipat uva kon lungthilou a ana tounu chun, lenna engine khat na thao jah chu ana mun, aman jong apatna langa hi angaidol a um hinte ana tin, ahin thao jah chu akhohset cheh cheh phat chun, ajipa komin aseijin, ajipan jong pilot pa agah hetsah in ahile, pilot pan jong lungnom tah in, lenna engine thao jahna lang chu ana that in, pilot pa lunggel a hi thao jah maimai ahin, aboina aumpoi. Ajeh chu Cessna 414 a hi engine khat umna lai ahi. Ahin Africa nelphai hi asat val jeh a hui jong lhom a, lenna jong phatah a alen theina dinga engine ani a ngai ahi. Engine khat bou ahi jeh le hui alhom jeh chun lenna jong ol ol in ana khenem cheh cheh tan. Pilot pan jong alungdon manin Cameroon control tower ana kihoupin, avangsetna lot lot un Kalahari nelphai lailung a chun radio signal jong ana mang tan, lenna le asunga tou ho ahuhdohna ding option khat bou ana um tan. Hichu nelphai mun chamlai khat a akingah lhah ding bou chu ahitai. Lenna jong ana khenem cheh cheh phat chun, pilot pan jong mangang tah in kingahna ding mun ana hol in, ahin phaicham ana mu jou pon ahi. Hichun pilot pan jong asunga tou ho chu akituh chahsah in, nang lah a chun ana chulha tan ahi. Tol achuh masang uva hi anunga tou ho chun thil khat bou ana melchih man un, hichu achuhna diu mun a chu gamsa tampi ana um ahi. Minute phabep jouvin kho ahin heuvin ahile, lenna chu meikhu ana kitung jengin, Michael jinu Lenit le Neve Giedroyc chu ana kiha sukha lheh lhonin, adang mi thum vang ana kiha sukha pon ahi. Amaho jong lenna a kon akikhindoh jouvun, lenna jong ana pohkeh tan ahi. Ihet diu khat chu lenna jouse hi radio aset teng emergency transporter khat um cheh ahin, hiche a kona hi lenna aboi teng control tower nai penpen a pilot hon signal ana pe jiuva, aumnau mun chet control tower a kon ana hetdoh jiu ahi. Ahin pilot pan atol lenna 414 a hi emergency transporter ana um pon. Hijeh a hi koiman Kalahari nelphai hoilai pena akhelhah u ana hetlou u ahitai. Kalahari gamthip gama mun khatna ana oden u ahitan. Don ding tui le neh ding an jengcha jong khatcha ana neilou u ahitai. Akisukha mi ni chu aganna thei pena hospital a pui ngai ahin. Ahinkho hon hi thina toh akah lah a, patjang neo khatna bou kikhai ahitai. Amaho lunggel a hi gangtah in rescue team hung intin, eihung huhdoh nauvinte tia ana kinem u ahi. Ahin aboina pipen chu rescue team hon jong aumnau ahet teng leu bou, jangjel a hung thei bep u ahi. Ahol toh ahin kop uva ahile, akom u ahung lhunna dinga hapta khat lang ahin suhlut diu ahi. Hitichun kho jong ana thim tan, amahon jong lenna pohkeh a kon koudoh mei chu ana lauvin, mei ana kiti un, jan khovah in gamsa jat chom chom in ahin bel un, amei ti jiu chun ana kile ji tauvin ahi. Hitichun kho jong ana vah kit tan, ahin rescue team kiti khatcha ahung deh pon, an angol jiuvin, athao jong ana lhasam lheh tan, adang u jong ana go tan, jingkah ahi teng jana buh tui lha, natho chunga kivei ho chu ana donkhom jiuvin, hitichun nisa ahung satsat le, tui ho jong ana va lhachai ji tan ahi. Hitichun khatvei lenna gin gamlha tah a kon ana jauvin, amaho hol a hung hitante tin, kinepna sangtah nei pumin ana veuvin, passenger plane khat amaho lamjona hung leng chu ana mu un, amahon jong lenna sunga tou passenger ho le pilot hon amu theina dingun, mei ana hal un, ahin passenger plane ahi jeh in koiman ana mu deh pon, athi diu bou ana mo nga jeng u ahitai. Amaho hi gilkel le dangchah a athi lou u le, gamsa ho anchah a pang diu dinmun in ana um tauvin, ahin achainan, Executive Director pa le pilot pan jong nelphai a chun, panpina hol dingin ana kigong hon tan, hiche atohgon hon hi danger tah ahin, ahin hiche tailou lampi dang ana um deh lou ahi. Amanin jong aloi akisukha teni le mi khat ana dalha honin, ana che hon tan ahi. Ani ni nikho jong kichai ding kon ahitan, adalhah aloi ho lah a nep jong akisuhkhahna ana lal cheh cheh tan, dangchah jeh in akamsung jouse ana go tan, atahsa le ahin dan jong alhasam cheh cheh tan ahi. Alangkhat a car le pilot pan jong nilhum keiya lam ajot nung hon jengin jong, tui jengcha jong ana mu deh hon pon, anilhah thum lhin ni janin go ana jun, go juh alhom dan chu, lei jeng jong ana chap nou jou pon ahi. Ni thum lhin ni ana hitan, pilot pa le car jong amalam hon ana jon jing honin, ahin mihem le tui khat jengcha jong ana mu jou deh hon pon. Achena hon lampi hin, mihemte chenna apui lhung jou hon ding hinam ti jengcha jong ana hepha hon pon ahi. Alangkhat a aloi ahin dalhah hon lah a nep chu aha kisukha val jeh chun, ama jong achanga gamlang jon dingin ana kigel lhan, aloi teni chena nungnung ana jui tan ahi. Ama jong phabep pi ache jouvin thinghom sunga jana gotui kivei chu ana mun, aloi teni toh themthem in ana don un ahi. Ni li lhin nin athum un athao le alunggel u jong ana lhadai tan, thi ding bou ana ngau ahitai. Car le pilot pa jong ni li sung kinga louvin ana che jom jing honin, ni nga lhin nin gal a kon bu khat ana mu honin, apatna hin alungmit maimai ana hisah honin, ajeh chu hitobanga hi alungmit huna vel tampi vei ahin to hon ahitai. Bu sung agalut honin ahile, asunga chun numei khat ana umin, amanin jong numeinu amu hon phat chun, ahinna hon kibelap ana bangin, tui ana don honin, hichun pilot pan jong side mangchan control tower ho toh ana kihouvin, atoset dan ho ana seipeh tan ahi. Rescue team ho hin amaho hi Kalahari nelphai sung ana hol jing sau ahin, ahin location dihtah ana het lou jeh u chun, location chom lang joh ana hol kha u ahi. Lenna pohkeh kal ni gup lhin ni jingkah in, aloi ho jong thi ngah maimai a ana um jing laiyun, jingkah lamin helicopter gin ana jauvin, lenna gin ajah u chun, atahsau tha kipe be ana bangin, achainan lenna pohkehna mun rescue team ho jong ana lhung tan ahi. Hiche lenna a tou hon aseinauva chun, ithi ding kona ihung kihuhdoh hi, song mantam sangin amanlu joi ana tiuvin ahi. Car le pilot pan aloi ho adalhah hon a, amani panpi ding hola ana che lhon chu decision ana lah kha lhon ahi. Hiche tosetna a jao mi li ho lah a mi thum tuni chanin adam nalai un. Ahin pilot pa vang toset ato jouvu kum 2 jouvin lenna dang khat a toset ato jeh in ana thi tan ahi. Thusim achaina chan gei hin ngai jouse chunga kipa thu kahin seije. Kakipah e.